console a ridi e cori dapardut. Simpri aventuris, ploie o nêf, lui nol si ferme, al è il nestri amì, Horaci Linui. Bussadis. Si sa che chi di nô, intes tieris dal nord, nus plasone zuiâ di balon. Saradelis, Edna! Ma no dutis lis partidis a finissin ben. Tu âs fat a pueste a incjastrâ il balon. Ma ce distu? O jeri daûr a vinci! Tu? Ah, sigûr, no tu vincis mai, tu! Sedna! Vonde, fruts! Alore, cumò fasêt la pâs e tornait a zuiâ. Va ben. Ce cumbinistu? E jere une bussedute, une bussedute di pâs. Ma lis bussadis si dan cul nâs, chest lu san ducj. Cussì, cjale. Ma dulà, la int si buse cui lavris. Cui nâs. Resch? Dulà isal lât Resch? Ma lassilu pierdi. Ti mostrarai che la int si buse di simpri cui lavris. Bordan, burlaç, buse, businâ, bussade, la vere liende des bussadis. Cumò tu viodarâs. Si dîs che tant timp indaûr la int no si bussave parcè che no saveve cemût fâ. Pardabon? Sì, e si saludavin ognidun ae sô maniere, cun passion, ma cence masse creance. Si conte che une dì une fantate e viodè doi cervuts che si saludavin intune maniere plui gjentîl e e pensà che e fos une buine idee. Cussì e provà a saludâ la int te stesse maniere dai cervuts, lecant lis lôr musis. Po ben, lengji lis musis al jere un tic masse umit, alore la frute cu la lenghe platade e smac! E poià i siei lavris su la muse dal so amì. E al fo cussì che si inventarin lis bussadis. Cheste e je dome une liende, Sedna, e lis liendis no son la veretât. Âstu cualchi prove? Sigûr che le ai. No son propit dubis. La int si buse cul nâs, di simpri. Un nâs ti conte tantis robis. Ve ca, par esempli, vuê par gulizion Inger al à mangjât renghe. E mi vanze ancjemò un tocut. Oh. Saradelis! Finide la gulizion, al è lât li di Ug, che i à dât lis predis di vuê. Po dopo, al è lât li di Saami, che i à dât cualchi plante aromatiche e ravanei. Dut câs no rivi a capî, ce âstu mangjât di dolç? Trisculatis, scusait, o soi in ritart, la beslite si è rote. Va ben dut, Horaci, ma lis bussadis no son fatis par nasâ la int. Va ben, va ben. Cumò nus covente propit Resch. Cjalait chei ucei, fruts. Si bussin. E lôr no àn ni nâs ni lavris, lôr àn i becs. Chest al vûl dî che? Che? Ogni bussade e je diferente. Ma alore cuale ise la miôr? Chê cui lavris. Ma va là, chê cul nâs. Bah! Cuale maniere che e je la miôr, ben po dutis, ve. Ce vuelistu dî? Che se tu restis achì a zuiâ di bessôl, no tu 'nt cjaparâs nancje une, ni sul to nâs, ni su la tô muse, ma nancje suntun pît. Saradelis. E chest al sarès pardabon brut. Mandi, Sedna, ce cumbinistu? O bali la danze dal bacalà, no si viôt? No mi plâs par nuie cuant che o barufin. Magari no vevi propit reson su lis bussadis. Disistu di no? No. E nancje tu. Pardabon? Scolte, Sedna, fasìn un acuardi: di cumò indenant no si bussarìn cui lavris o cul nâs. Inventìn une maniere gnove, che e sedi dome par nô. Come i ucei? No, une tant miôr. La bussade che e svole! Le vês capide, infin? Sì, l'impuartant al è bussâsi simpri cul cûr. Cul nâs o cui lavris, al è compagn. Sì, al è compagn! E cumò anìn a provâ il balon gnûf. Viôt di no butâlu su lis ramaçs, eh? Velu che al rive! Ai! Oh no, scuse! Ah, cui bussial il pipin di nêf?